Ostani mi us! Vero, odri desni us, lijevo! Brže! Lijevo! Igore! Skupan! Čekaj! Igore! Sad! Sad! Drugi! Raširi! Lijevo, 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 uci lijevo! Ajde, ajde, igra! Prednost! Ajde, prati ga! Evo ga! Lijevo, lijevo, lijevo! Čisti! Brže! Ajmo, ajmo! Lako je! Još igraj! Još igraj! Prati ga, prati ga! Igore! Čekaj! Tvoje, Igore, tvoje, tvoje! Bravo, bravo! Izađi odmah! Ajmo Tomo! Moj zadnji, moja linija! 1, 4, 2! Pas! Ajmo, Kraš, ajmo! Ne daj se! Ajmo! Evo! To je to, to je to! Vuci, vuci! Igore! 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 Kradi Ole! Može, 3-0-0. Na zadnjeg, na zadnjeg, na zadnjeg, na zadnjeg! Ajmo, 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 Kreš, opet! Suport, suport! Ivan, bliže, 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 Ivane, bliže, Ivane! Tom Kruga! Evo ti! Ajmo, ajmo, ajmo! Ajmo! Još Ivane! Zastavi ga! To! Tako! Lopta napred! Lopta napred! Dobre! Naš je! Bravo, bravo! Vuci obran! A pok! Ko je to? To sam jasno.
Pazi na tikla, još duže. Previše vas ulazimo u baranje. Opet. Skupa! Igore! Bravo, Još! Hej! Dobro, Bogu, spusti ruku više, pa 5 minuta. Ajmo van, aj igraj sad. Skupa! Gotovi! Bravo! Bravo, Rijeka! Rijeka. Nema koji da ti trči na ta strana. Još igra! Marko, jebote, tebe i to celo. Jani, dođi van! Opa, sad! Jani, dođi van! Vadi! Daj meni! Bor! Bor desno! Još! Stani sa krema! Daj lijevo, spremi! Idemo, flat, kontakte, spremi! Drži Antonio! Njim! Ajde, Antonio! Ej, treba nam još neki pas, ne samo zabijanje! Šta je rekla? Pas neki idemo, bliže, igraj! Igraj! Ruke!
sada. Sada. Tako! Još igramo, Igore! Čisti! Naša! Odlično! Bravo! Bravo, Reka! Bravo, Kleso! Poveži! Spoj! Čvrsto! Čekaj sad! Ruka do ruke! Idemo, sve ruke igramo, sve ruke, do kraja ruke! Idemo, ruke! Opa! Hajde, zove, šta? Dobro, evo, malo. Čučni! Poveži! Spoj! Čekaj, sad! Brej! Manje! Ej! Ma daj. Daj odmah brzo! Gazna! Bravo Marine! Bravo Marine! Bravo! Nemaš nikom lijevo. Desno! Čekaj! Seki, nemoj nogu igra na pol terena. Nema tu noge Seki na pol terena. Bravo, Igraj! Bravo, Kreso, probi ga! Evo noge! Support! Support, Igore! U njega, pam! Makni bijeli priznaj! Oj! Ja tu! Daj lijevo! Sport, Antonio u trojku, sport! A pusti to postavljaj, sad ti govoriš da oni postavljaju. Nemoj to njega govoriti, moram se sad postaviti puto. Dobre. Doktor! Zadnje nogi skupe! Treći! Evo! Stani u livu, tako obravo, tu, tako je Luka. Luka! Nema devetke! Josh! Igraj! Stvarno, bori više! Zadnje noge! Igraj! Idemo, oba, step, idemo, ruke, dobar, stave! Sad! Dobre! Igor, out! Bravo! Za njih! Iza, dečki! Ostani dole!
Bravo, Antoni, lepo. A kaj Ivane ti loptu gledika, ne može? Da njim još. Tako, Ivane. Čuje, hajde to. Idemo, flanke! Idemo, kreni! Do kraja, ruke! Zadnji, daj sad! Evo! Idemo, uzdajemo! Jonke! Uz Jonku! Bliže! Pas! Alo, sudac! Alo, ej! Oti gajba. Okrijam. To krešu. Bravo, brat. Iza Joke! Iza njega! Obrana. Out! Press! Go right, keep going right! Lopta! To je to. Ne može. Čisti ga, Marine! Obrana! Ivane! Brada!
Drska, pusti! U obranu! Bravo, bravo! Zeko! Još Igore, trči! Igraj! Loni, duboko si! Loni, duboko, Loni! Postavi stupove! Skupa! Nisko! Na skoro idu! Evo! Da, čuo sam ga dolje. Evo, nema ništa. Umoran sam. Da, ne, jasno. Da, ajde gore. Bravo, Antonio. Pomogite, brati! Dio, stani! To! Naš je, kada. Šime gazi u sporku, htjela 10. 1, 3, 18. Pres! Support! Support! Uspori, čekaj da se vrate! Nisko! Tako s njima, s čim izlaze prvog semestra bili. Pero briši, Pero briši! Opa, stay high deep! Guši loptu, guši loptu! Još! Tako je, bravo! Dobro je! Dobro je! Ruke! Postavi se! Opa, sad! Čisti, prvi, mici, grad! A nis. Šo! Opa! To, hajdi!
Spoj! Balls in! Rosa, Rosa, Rosa! Skupa! O, kreni! Sudac! Igraj! Obrano! Raširi! Antonio! Dođe Antonio! Šepa! Deset! Deset! Čisti go! Čisti go! Igraj, Seki, to je lopta! Igraj, šort, šort! Dobre, dobre! Ja, Krilo, ja, Krilo! Bravo, brat! Pres, pres, pres! Tako! Obrana, ej! Bravo! Drži ga, drži ga! Podvojite na jedan, 2 na 1! 2 na 1! Bravo! Opa! Vrlo rijetka situacija na ovoj planeti, ali čak i stariji od njega. Spoji!
Čisti ga, hajdi! Ostaj Leo, Pero! Tu sam nam! Opa, pali travu. Marine! Tira Marine! Levo neko! Marine! Još gura, još gura! Hajdi! Bravo, Krešo! Bravo, Loki, bravo, Loki! Koleka, braće, dobro. Evo, ruke, ne se gurat od njih, idemo! Bravo, Jusko! Imaš prostor, jer tako. Čisti loptu! Pusti loptu! Ajde, Luka, stari Luka! Vani, igraj! Unutra! Ajmo. Okreni stranu. Isto! Ruke, Roki! Roki, pas, Roki! Još! Evo, sad, tako je! Sad, evo, sad! Iza njega! Neo! Osla! Evo ga Ebbe. Vrati ga! Ruke! Tako jebemo, moter. Bravo, Marko! Sad! Pas! Uzmi! Materina. Evo, daj! Desno!
Za loptu! Za loptu! Lopti, wow! Bravo! Visoko! Vrto malo, ej! Prati ga! Nisko! U noge obrana! Evo je, Sek, evo je, do kraja, do kraja! Dobro, bliže, bliže, bliže! Ja niže sad. Oj, desno, oj, desno! Igre! Prati! Bravo Jan, bravo Jan, Daj, bravo. vrati, gdje je sve? Izlazi, idemo! Goni, wow! Bravo! Go! Sudac! Left, quick! Skupit! Daj drugomu, Ceke, daj tamo. Pati na bak! To je već drugi put. Bravo, brat! Utra! Bravo, Višak, gas! Trči! Bravo Kele. Ravno! Čekaj, Vladimira! Lijevo, Kale! Lijevo! Uzeli su nam!
Bravo! Preplitko ste! Ne može Poperi strcat obranu jebote! Preplitko ste! Jan moj. Kako nas je 12? Ako bi nas došlo 12. Ovako normalno znamo igrati. Dođi Marine, Marine, Marine. Marine, vrati se. Marine. Čisti ga! Desno, desno, drug. Tvoja je Jan, sigurno, nema veze. Tak. Bravo, Jan. Idem brzo, ajmo. Ti si prihvatio igru. Jedan. Sudac! Sudac visoko je! Ej! Izvuši će ga jeba. Šort, idemo, opa, šort! Bravo, Luka. Igra stalo, dečki! Žuti! Jebote, već koji? 6. žuti ovo. 5 ili 6. Da ste se vas dva dohvatili. Pa frendov. Marine, bliže njemu. Ajde, Leđar. Ajmo naprijed, svi zajedno! Hvala mu je sad. Bravo. Sad ti je... Šta je bilo? Levo! Deset! Obrana! Opa, Marko! Desno! Stupove! Roki lijevo!
Digni odmah loptu. Dobro, Štepa, bravo, bravo. Ivane, ta je moja ovaj. Moja X. Evo, Marine, gotovo ništa. Idemo, pase! Idemo, opa, idemo, Marine, priđe. Ja ću čekat polako. Kako gubimo te? Pa smetano! Avo, Ana, obaravač! Nema to. Pa da. Ja sam kod drugi došao. Ne. Čemu se na obarač se mora maknuti. Evo do kraja! Marko, dosta! Ne, daleko od toga. Ovo,